Алматыдағы автоаламан. Бұл автокөліктерді көпшілігіміз ең қымбат машиналардың бір ретінде білеміз. Және де бүгін қосымша тағы да қызықты ақпарат. Кәсіп түбі нәсіп. Жас кәсіпкердің пайымы. Ең бірінші мәселе ол табандылық керек. Екінші нәрсе ізденіс керек. Үнемі адам дамып отыру керек, ізденіп отыру керек. 30 күн ойын, 40 күн тойын тойлау. Байлык бақаты сілеймен. Бұл халық илемі. Бұл жастардың қаласы Алматы арнасында.